Coba kali kau uji dia. cek, satu, dua, cek. Tiada pernah kuragukan kasih setia-Mu, ya Tuhan. Setiap waktu dalam hidupku, tak pernah Kau tinggalkan. Meski langit tampak suram, awan gelap pun menghadang, hadapi badai, lewati gelombang, tak pernah Kau tinggalkan diriku. Walau 1000 rebah di sisiku, Kau tetaplah Allah penolongku. Walau 10.000 rebah di kananku, takkan kugoyah, sebab Yesus sertaku. Setiap waktu dalam hidup kita, kasih setia Tuhan tetap untuk selama-lamanya. Banyak musim kita lalui, silih berganti, ada susah, ada senang. Tetapi dalam setiap cobaan, dalam setiap kesenangan, Tuhan tidak pernah tinggalkan kita. Dan walaupun pada saat ini ada badai yang sedang menantang dalam hidup kita, Tuhan izinkan itu terjadi untuk merobohkan tembok kesombongan, supaya kita tahu bahwa kita ini bukan siapa-siapa, supaya kita tahu bahwa Tuhan itu yang berkuasa dan kita tetap bergantung kepada-Nya. Kita tahu bahwa apa pun yang terjadi, walau 1.000 rebah di sisi kita, walau 10.000 rebah di sisi kanan kita, tapi Tuhan tetap setia menyelamatkan kita, orang yang percaya kepada-Nya. Meski langit tampak suram, awan gelap pun menghadang, hadapi badai, lewati gelombang, tak pernah Kau tinggalkan diriku. Walau 1.000 rebah di sisiku, Kau tetaplah Allah penolongku. Walau 10.000 rebah di kananku, takkan kugoyah, sebab Yesus sertaku. Walau 1.000 rebah di sisiku, Kau tetaplah Allah penolongku. Walau 10.000 rebah di kananku, takkan kugoyah, sebab Yesus sertaku. Walau 10.000 rebah di kananku, takkan kugoyah, sebab Yesus sertaku. Takkan kugoyah, sebab Yesus sertaku. Takkan kugoyah, sebab Yesus sertaku. Senina ras turang, mari ras kita tedis kerina. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endeta nomor 20. I bas gelar Dibata Bapa, ingan guna nehken pertoton. I bas gelar Yesus Kristus si ngajari kam ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man gunandu, raduken ras kerina tendindu. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu, eruk pintun, jenari ertotolah man Dibata si la iidah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e, mereken upah man bandu. Amin. Mari sipuji Tuhan, 211 ayat 1, 2, 3. I lebe-lebe Yesus, ku endesken banci kam kundul. Mari ras kita ngoge Kata Dibata. Bagin si pertama ibuat i bas Lukas 18. Lukas 18 ayat 1 seh ku bas ayat 8, si oge alu responsoria. Lukas 18 ayat 1 seh ku bas ayat 8. Perumpaman diberu si enggo mbalu ras hakim. Kenca bage guna ngajari ajar-ajar, gelah ia ertoto, rusur maka ola peltep pengarapenna. Ituriken Jesus perumpaman enda nina, "I bas sada kuta lit sekalak hakim si la erkemalangen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia." Lit ka pe i bas kuta e sekalak diberu si enggo mbalu. Ia rusur reh ndahi hakim e, janah nina, 'Sampati min aku i bas perkarangku nandangi imbangku.'" Ndekah la nggit hakim e, tapi dungna nina i bas ukurna, "Aminna gia aku la erkemalangen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia. Tapi perbahan rusur aku igangguna, kupejore gia perkarana e, gelah olanai ia reh rusur dingen dungna iraukina ayongku." Iterusken Tuhan nina, "Begindu kai si enggo ikataken hakim si la bujur e?" Makin ibegiken Dibata nge kalak si pilihenNa, si erlebuh suari ras berngi mindo penampat man baNa? Melawen kin Ia nampati kalak pilihenNa? Kukataken pe man bandu, pedas nge iberekenNa keadilen man kalak si mindo man baNa. Tapi asum reh pagi Anak Manusia si isuruh Dibata, lit nge pagi idapetina kalak si erkiniteken i doni enda? Seh i jenda i bas pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, bage tedehna kal ate kami nandangi Kam. E maka i bas wari Minggu si badia enda, erjimpuh kami i bas adep-adepenNdu. Iendesken kami kerina kegeluhen kami man baNdu. Tuhan si nggargari isi pusuh kami. Makana kami ersembah, makana kami ertoto, makana kami nehken ende-enden pujin penyembahen kami. Terpuji, termulia Tuhan rasa lalap seh rasa lalap. O Tuhan, lalap kami mpenangkih pertoton kami. Tuhanlah si ndengkehken kami. I bas paksa kegeluten kesusahen kami, Kam kap Tuhan si jadi gegeh kami. Paksa lit kekurangen kami, Tuhan si mereken kesempurnan man kami. Paksa lit keterbatasen kami, Tuhan erbahansa kami megegeh. E maka i bas minggu enda pe, ngerana Kam man kami, iperkataken kami, kata kebenarenNdu i bas rumah gereja enda. Baik arah udara, Tuhanlah si mpesehsa, Tuhanlah si mpetangkasa. Tuhan, bereken hikmatNdu. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Senina ras turang, sebagai perenungenta ibuat i bas 1 Kronika 17, menaken ayat 16 seh ku bas ayat 27. 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27, mari sioge alu responsoria. Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Kenca bage, lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan. Kundul ia i je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku." Tapi genduari tole denga ka atendu iberekenndu, o Tuhan Dibata, Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh, janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai denga banci kukataken man bandu? Tandaindu nge ise aku, tapi bage gia ipehagandu aku, suruh-suruhenndu. Peraturenndu dingen sura-surandu kap erbahan si e kerina man bangku, janah ncidahken kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam. Gelgel nari pe enggo me ieteh kami, maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si erban si seri ras Israel, si ipulahindu i bas perbudaken nari, lako njadiken ia jadi bangsandu jine, arah perbahanen si mbelin ras mejin si ilakokenndu man bana. Mahanca i japa pe Kam terberita i belang-belang doni enda. Ipulahindu bangsandu i Mesir nari, jenari ipelawesndu bangsa-bangsa si deban, sanga bangsandu reh ciatisa. Enggo ibahanndu Israel jadi bangsandu, seh rasa lalap, janah Kam Tuhan jadi Dibatana. Maka genduari, o Tuhan Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanndu kerna aku ras kerna kesusurenku, janah lakokenlah si enggo ikatakenndu. Gelarndu si mbelin la banci la terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, "Tuhan si Mada Kuasa, e me Dibata Israel, janah ipetetapndu kinirajanku i bas sinusurku seh rasa lalap." Pang aku notoken pertotonku enda man bandu, o Dibatangku, sabap enggo ipetangkasndu kerina man bangku, suruh-suruhenndu, janah enggo ikatakenndu man bangku, maka Kam erbahan kesusurenndu jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanndu padan si mbelin man bangku. Mindo aku bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasundu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Mejuah-juah man banta kerina. Senina ras turang, topikta sekali enda e me kerna ertoto. Kuakap kerna ertoto enda, banci rusuren kita ertoto asangken ngoge Pustaka Si Badia. Tapi i bas gedang-gedang kegeluhenta, ertoto enda e merupaken nafas i bas kiniteken. E maka senina ras turang, ertoto e me persekutuanta ras Dibata, hubungenta, kedekatenta, ketedehenta, e maka kalak si ertoto, e kalak si ertedeh ate man Dibata. Pertoton si la peltep-peltep, ertina lalap ertoto i bas gedang-gedang kegeluhenta sepanjang waktu. E maka adi reh katepna kita ertoto, tentu reh tangkasna pe penandaita ise kin Dibata. Sebab arah ertoto enda melala hal banci sibelasken, situriken man Dibata. Alu bage jelas enggo sitandai ise kin Dibata. Sebab adina labo sitandai inganta ertoto e, labo ateta tedeh. Adi la siidah uga kebesaren Dibata arah ertoto, pasti ngadi kita ertoto. Tapi senina ras turang, arah ertoto enda sitandai ise kin Dibata. Maka Dibata e, e me Dibata si erkuasa. Ertoto ndai ngasup mengubahken i bas kerina kegeluhen, i bas kerina situasi, i bas kerina keadaan. Senina ras turang, lit nge kita enda si lupa ertoto. E pe jadi sada perenungen man banta. Ntah enggo kin kita lupa ertoto? Ntah pe banci saja kadandu enggo jarang kal kita ertoto. Lanai ka si inget pe. Ntah pe lit kita lanai ertoto. Erkiteken kai? Enggo siakap biasa-biasa saja. Erkiteken kai? Lanai jelas penandaita kerna Dibata. E maka ulih i bas pertoton pe lanai sigejapken. Senina ras turang, i bas Lukas 18 enda nuriken, makana lit kin pertoton si la ibegiken Tuhan. Adi anak-anak Dibata ertoto, maka minter kap kubegiken. Sada contoh ibahan Yesus e me sekalak hakim si la bujur. Adi hakim si la bujur, tindaken perbahanenna pe tentu labo payo. Tapi hakim si la bujur ndai pe i bas menyelesaiken sada perkara, reh sekalak pernanden si enggo mbalu. Ituriken i jenda enggo mbalu, berarti la lit man arapenken kai pe. Dia terbatas. Tapi sekalak diberu si enggo mbalu ndai ijumpaina hakim. "Selesaikenlah, belalah perkaramu." Tapi hakim ndai la diatena. Tiap wari maka ijumpaina. Mungkin alu kata si genduari, tiap wari teleponna. Tiap wari lalap hubungina. Sampai hakim ndai pe, "Ih, enda adi la kari kuselesaiken, ntah rorona kari aku," bage menurut hakim e. E maka kuselesaikenlah, kubelalah, kuputuskenlah perkarana ndai. Enda sada anding-andingen ibahan Yesus. Adi sekalak si la benar, si la payo ndai pe erkiteken rusur kalak reh, rusur kalak bermohon, e pe iberekenna. Apalagi Bapandu si ni Surga. Bapa si ni Surga, maka Ia e me Tuhan si ngaturken i bas kerina kegeluhen. Dibata si erkuasa, Dibata si menetapken i bas kegeluhen enda, maka i bas pertoton lit kap ulihna. Musa, i bas menghadapi perbeben, kai si ilakuken? Asum ia iayak raja ntah pe tentara Mesir, lanai lit dalan kiam adi laut si mbelang arah lebe. Tapi kai si ilakuken Musa? Pertoton. Pertoton penyerahan diri. Tuhan bukaken dalan. E maka senina ras turang, i bas kegeluhenta enda, ertoto e me pengendesen. Ertoto e me Dibata ngasup mengubahken, Dibata mereken hal si mehuli. Adi i bas Matius 7 ayat 7 nina, "Pindolah, tentu ngalo me kam." E maka adi sikoreksi i bas pertotonta, lalah buen kita enda mindo, mindo saja tanpa bersyukur man Tuhan. Daramilah tentu idatndu, kata darami enda tentu e lit perjuangen, darami erkiteken yakin kita, Tuhan pasti menunjukkan. E maka jiwa i bas Matius 7 ayat 7. Pindo tentu ngalo, daramilah tapi berjuang. Darami erkiteken kai petunjuk Dibata. Sada hal nari katakenna, tuktuklah, tentu ibukaken pintu man bandu. Senina ras turang, kata mengetuk enda adalah menandakan kita hadir, menandakan kita menghormati, menandakan makana si tuktuk kita e pasti mereken penampat man banta. E maka Matius 7 ayat 7 enda menjadi gegeh man banta. Tapi senina ras turang, banci saja ka nge bagenda. I lebe-lebenta idahndu, lit i je sada uruk ntah pe bukit. E maka yakin kal kita ertoto gelahna uruk ataupun bukit enda ndai miser. Banci saja uruk ntah pe bukit enda ndai la miser. La berubah. Ugapa pe kita ertoto, ugapa pe kita berpuasa, la miser, la berubah. Tapi banci berubah i bas pemikirenta. Kai i bas pemikirenta ndai? Lit kap gegehku guna ndalani, guna menaklukken uruk enda. Paulus pe bage. Paulus mengalami sakit penyakit. Ya. Secara fisik ia enggo lemah. Tapi senina ras turang, 9.000 kilometer ngasup ia erdalan. Ertina dahndu, kesembuhen la ibereken Tuhan, tapi gegeh luar biasa. E maka kesaksian Paulus, "Dalam kelemahanku, di situlah kekuatan Tuhan." E maka labo banci kita berpatokan kepada doa yang tidak terkabul. Tapi doa yang tidak terkabul, Allah berkarya, menunjukkan kasih-Nya, menunjukkan kemahakuasaan-Nya. Senina ras turang, ertoto erpalasken kiniteken. E maka, i bas ertoto erpalas ku bas kiniteken, lit i je penyerahan diri. Penyerahan dirinta man Tuhan, maka Tuhan jadi petunjuk, Tuhan si mereken penyemangat pe man banta. Sinen kai si ialami Daud i bas kitab Kronika. Raja si seh kal bayakna. Tapi bage bayakna pe ia butuh berdoa, rindu untuk berdoa. Daud e me kalak si sukses dalam kepemimpinannya. Tapi kalak sukses seperti Daud, sada hal si irindukannya adalah ertoto. E maka senina ras turang, i bas pertotonna pe bereken aku hikmat, bereken aku kepentaren guna ngaturken bangsa Tuhan. E ngenca i bas isi doana. E maka senina ras turang, doa adalah sebagai nafas. Kita enda pe dahndu lalap ertoto. Apalagi masa genduari, ya, masa pandemi COVID-19. Ya. Pertotonta la ngadi-ngadi man Tuhan. Pertotonta e lalap. Tupung tayang ertoto, tupung medak ertoto, tupung beraktivitas ertoto. Siidah uga pertotonta, pertoton anak-anak, pertoton syafaatta kerina, gelah banci pandemi COVID-19 enda cepat berlalu. Erkiteken kai, kita pe mengalami stres tingkat tinggi genduari. Erkiteken situasi. Nukah merawa, nukah tersinggung, nukah rubat. Bermacam-macamlah. E akibat kai? Menghadapi situasi Covid enda. Labo kita saja, mungkin senina ras turang lebih parah keadaanndu, rasa takutta. Ya, rasa takutta, ketertekanenta. E maka senina ras turang, pertoton adalah kekuatan. Ula pernah ngadi kita ertoto. Ula pernah kita ngatakensa mungkin Tuhan enggo bosan megi pertoton. Lang. Dibata la Ia bosan. Tapi senina ras turang, rancangen Tuhan menetapkan hal yang baik. E maka kai si mendorong Daud untuk ertoto? Sada hal lebe e mekapken, ngataken bujur man Dibata. Ngataken bujur man Dibata, erkiteken itandaina ise ia. Itandai Daud ise ia, bahwa Daud e me pada awalna kalak si permakan. Ya, kalak si permakan. Labo lit ia pernah menjadi kalak si populer bagi abangna, ya. Adi abangna, ia kepala panglima, kepala pemimpin peperangen ras kalak Pilistin. Tapi Daud lang, ia la pernah populer. E maka senina ras turang, asum Goliat, e me kalak Pilistin, kalak si hebat, kalak si megegeh, menghina Dibata. Ise si ngasup mengalahken aku? Sebab aku, menurut Goliat, ia adalah kekuatan, ia me Dibata. E maka senina ras turang, kai si mendasari Daud? Si mendasari ia erkiteken Tuhan isepeleken. Erkiteken Tuhan la itandai Goliat, Daud mpetandaken Dibata. Labo arah gegehna, sebab adi arah gegeh, kuakap Daud enda sekali ngerewasken ngenca, enggo ampar bagem kira-kira. Nah, tapi Goliat kalak si hebat, kalak si besar, hanya dikalahkan dengan batu si kitik. Mungkin labo lit sempukul pe galangna batu ndai. Tapi batu si kitik enda ipakeken Tuhan mengalahkan Goliat. Erkiteken si e senina ras turang, ise kin aku enda? Itandai Daud maka ia orang yang tidak berdaya. Tapi Tuhan makeken batu si kitik ndai mengalahkan kesombongan Goliat. E maka senina ras turang, sitandai kin banta? Sietehken ise kita? Enggo nge siselidiki ise kita? Hebat kin kita enda, maka kita ngasup memperkatakan hal-hal yang lain? La lit kehebatenta, la lit kelebihenta, tapi erkiteken Tuhan, ntah uga gia keberadaanta kerina, ntah uga gia situasinta, tapi sitandai banta erkiteken Tuhan. Ise kin keluargaku, nina Daud? Maka keluarga Daud keluarga si biasa. Tapi keluarga si biasa enda mereken spirit, mereken gegeh man anak-anakna, man keluargana, man kade-kadena. Ise kin aku? Ise kin keluargaku? E maka senina ras turang, siidah uga Dibata makeken Daud jadi raja alu proses. Tuhan makeken Daud jadi kalak si megegeh, jadi pemimpin. Jadi, sada hal si erbahansa Daud ndai bersyukur, itandaina bana. Si peduaken, engkai maka Daud ertoto i lebe-lebe kemah ntah pe i lebe-lebe tabut perjanjian? Ya. Daud ertoto erkiteken iingetna janji Dibata. Ya. Janji Dibata maka arah ia, arah kesusurenna pagi menjadi estafet, menjadi kesusuren raja. Janji Dibata ndai la pernah ilupaken. Erkiteken si e ia menghormati, berdoa di depan tabut, menempatkan tabut i bas rumahna, i bas inganna ertoto. Kuakap kerna tabut perjanjian enda enggo sibahas i bas minggu si lewat. Ertina tabut enda menempatkan Tuhan Allah menjadi yang utama di dalam rumah. Maka i bas nginget tabut ndai, mengingat Dibata, i bas jabunta sekalak-sekalak, siinget pe janji Dibata. Kai kin janji Dibata? Adi i bas Amanat Agung ikatakenna, "Aku nemani kam seh ku kedungen jaman enda." Salah sada saja kukataken man banta sebagai janji Dibata. Nah, "Aku nemani kam," berarti senina ras turang, penyertaan Dibata e seh rasa lalap, la sampai waktu genduari, tapi sampai seterusna. Janji Dibata e man banta. Kalak si benar la pernah itadingken Dibata. Kalak si benar ras anak-anakna ijaga ras ipelihara. Ula kal sia-sia siakap ngelakoken si benar. Erkiteken kai? Tuhan leben enggo erbahan si mehuli. Janji Dibata e senina ras turang, em jadi gegehta. Keselamatan bagi orang percaya itu adalah suatu janji Allah. Ya. Maka janji Dibata itu adalah amin, kebenaran. Janji Dibata e, e si jadi gelemen man banta. E maka i bas waktu si genduari, ula kita kehilangan janji Dibata. Biasana adi lit kalak erjanji, lupa ia, lanai ilakokenna. Biasa adi kalak erjanji, adi la setia i bas janji e, murtad, ntah pe itadingkenna. Tapi senina ras turang, janji Dibata e adalah kebenaran. Janjinya adalah iya dan amin. E maka kerna janji Dibata e man banta, e si inget, si pelihara. Mari kiteken janji Dibata nge, maka lalap kal kita ertoto. Doa orang benar erkuasa kal, ergegeh kal. Erkiteken si setiap saat kita ertoto. Setiap saat maka pertotonta ndai kita yakin Tuhan mendengarkan. Bage pe senina ras turang, si peteluken, membuat Daud berdoa. Si erbahansa Daud enda tetap ertoto. E mekapken, itandaina Dibata. Itandaina Dibata, maka Dibata e maha baik. Baik situasi si akap tidak baik, tapi kebaikan Allah selalu menyertai kita. Kebaiken Dibata ndai lalap teridah, la tertaluken. Enggo itandai Daud e. Enggo itandai Daud maka Dibata e maha agung. Lit kin Dibata si lebih besar, lebih hebat, lebih mulia, lebih berkuasa daripada Tuhan Allah? La lit, la lit. Tapi Dibata e me maha agung, maha perkasa, maha esa. Enggo itandaina maka setiap perkara i bas kegeluhenna, kebesaran Allah la tertaluken, penyertaan Dibata la tertaluken. Daud pe pernah mengalami jatuh ke dalam dosa. Tapi itandai Daud maka Allah itu adalah Allah yang Maha Pengampun. Alemi aku, o Tuhan. I bas Allah Maha Pengampun ndai, maka dosa perbahanen si la payo ndai la erbahansa Daud mati, ntah pe lalap ia jadi trauma, tapi kesalahen ndai ia bangkit kembali, tidak mengulangi. Itandai Daud Allah itu adalah pengasih, penyayang. I bas kerina keadaan, keleng ate Dibata. Keleng ate Dibata si la ersibar, seh maka anakNa si tonggal pe iberekenNa. E maka senina ras turang, ngajuk kita i bas wari enda, tetaplah ertoto. Lit nge enda kita si ertoto dalam sada tahun enda. Setiap saat enggo situriken, enggo sibelasken man Tuhan, tapi lenga ibereken Dibata. Lit nge enda doa-doa yang tidak terkabul si selama enda simohonken man Dibata. E pe ma jadi penungkunen nge man banta. I bas la ibereken Dibata, apakah kita berputus asa atau ngadi ertoto? Tapi sada hal senina ras turang, setiap pertoton ibegiken Tuhan. Tapi ertina kita bukan pemaksa bagi Allah. Tapi yang terbaik enggo ibereken Tuhan. E maka adina Yesus ertoto i bas peken Getsemani. Labo peratenKu, Bapa, peratenNdu jadilah. Sebab adina peratenta jadi enggo kap mberat. Adi peratenta jadi, tah enggo kita bene pe. Tapi mengizinken peraten Tuhan si terjadi, alangkah indahnya, alangkah baiknya. E maka ertoto ngataken bujur man Dibata. Ya, ertoto ngataken bujur man Dibata. Enda me sebagai temanta. Dage i bas pertoton ndai tetap ngataken bujur. Uga kin sikap ertoto? Matius 6 ayat 6. Masuklah ku bas kamarndu, kunci kamarndu, ertotolah. Ertina kai i je? I bas persekutuanta man Dibata. Ya, i bas hubungenta man Dibata. Di situlah hubungan yang paling dekat, hubungan yang paling erat. I bas hubungenta ndai, i bas ertoto ndai, ada konsentrasi. Ada konsentrasi. I bas kita ertoto ndai secara bebas kita berkata-kata, nuriken e man Tuhan. E maka senina ras turang, tetaplah penuh dengan semangat. Ertoto, genduari ibereken Tuhan waktu melala kal ertoto man banta. Ya. Setiap berngi jam ertoto man banta. Setiap erpagi-pagi jam ertoto. Genduari i bas ertoto lanai kita rayak-ayak, tapi alu bebas nurikenca man Tuhan. E maka i bas pertotonta, Tuhan mereken si mehuli. Yakin kita pertotonta enda, Tuhan merekenca. Dage senina ras turang, Tuhanlah memberkati kita. Penuh dengan semangat, dengan iman, kita tetap berdoa. Amin. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, keleng ateNdu si nemani kami. Bahan makana kami tetap ertoto, mengandalken Tuhan dalam setiap kegeluhen, setiap pertoton kami. O Tuhan, jadilah bagi kiniteken. Bapa, endesken kami kegeluhen kami bas gelar Yesus Kristus. Amin. Mari ras kita tedis kerina. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta ninta alu ersada sora. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken. Nusur ku doni kematen, petulariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari ras kita ngendesken persembahenta man Tuhan Dibata. I bas kita nehken persembahen, kalak si ernalem man Tuhan bali kap ras Deleng Sion, enteguh la mugur-ugur dingen la terpiser rasa lalap, bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem, bage pe pengkeleweti Tuhan bangsaNa genduari nari seh rasa lalap. Ras kita rende 270. Mari ras kita ertoto syafaat. O Tuhan Dibata, pasu-pasu kerina bangsa-bangsa i bas doni enda. Kami bergumul kerinana kerna situasi masalah kami, masalah COVID-19 enda. O Tuhan, hanya Tuhan si menetapkenca, hanya Tuhan si ngaturkenca. Tapi kami tetap ertoto, pedauhlah i bas kerina bangsa-bangsa i bas doni enda. Bereken damendu man kerina bangsa-bangsa. Bereken kuasandu. Arah situasi enda pe, kami reh gegehna ertoto, ngendesken kegeluhen kami. Ertoto kami nandangi bangsa kami Indonesia. Bereken kesehaten man pemerintahen kami, Bapak Presiden kami Jokowi ras wakilna. Kam tetap memagari ia i bas kesehaten keselamaten. Dingen bereken kebijaksanaan guna ngaturken kebaiken-kebaiken i bas bangsa kami. Itotoken kami kerina gubernur, kerina bupati, camat, lurah, kepala desa, kepling. Pasu-pasundu ia, sehati sepikir i bas menangani masalah COVID enda pe, gelahna banci pe kami menetapken kebaiken. O Tuhan, itotoken kami kerina rumah sakit, kerina dokter, suster, perawat, kerina tim medis kami, idemi i bas kuasa Kesah Si Badia. Tuhan memagari dengan keselamaten, bereken kesehaten man seisi keluargana pe. Dame Tuhan lit i bas ia, la lit sakit penyakit pe si engkenai ia, tapi ia pe i bas pelayanenna, tetap ia malang man bandu. O Tuhan, itotoken kami kerina gereja-gereja i belang-belang doni enda. Jadilah saksindu, keselamaten Tuhan pe ipetangkas. O Tuhan, mekuah atendu man kami, gerejandu Tiga Baru pe diberkati. Tetap semangat guna ngaturken dahin-dahin pelayanan. Walau terbatas, tapi sehati sepikir ras perpulungenndu ertoto ras-ras. Tuhan, adi lit perpulungenndu si sakit i bas paksa enda, Kam si menjamah ia, menyembuhken ia. Kekelengen kami nande endah beru Pinem. Tuhanlah si mereken kesembuhen, pasu-pasu pe keluargana, bage pe pasu-pasu kerina pertua diaken, pengurus kategorial, pengurus perpulungen, bage pe guru-guru sekolah minggu, guru PAUD, pasu-pasu. I bas kerina si dahikenna pe, terpuji termulia gelar Tuhan. O Bapa si ni Surga, pasu-pasundu BP Runggun kami, si tetap sehati sepikir ngaturken ibadah enda. Kamlah si erbahansa pe dame sejahtera i bas kegeluhenna. Kam tetap si memateraiken Kesah Si Badiandu i bas perkataan, i bas pusuh, i bas pemikiren. Tuhan, endesken kami pe kerina kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita tedis, siangkat lagu penyembahenta bagi Tuhan. Ulangi sekali lagi. Kau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Tak pernah Kau biarkan Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kerajanNdu, seh lah peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami i si jahat nari, sebab Kam kap si mada kirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Sialoken pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Man bandu kerina kategorial kami, mari ras kita ku lebe. Selamat wari Minggu man banta kerina ngawan perpulungen GBKP Serunggu Tiga Baru. Meriah ukurta, iarapken kami kita lit i bas sehat-sehat bage pe mejuah-juah. Situhuna tedeh ateta erkiteken sura-suranta banci kita pulung erkebaktin i rumah pertotonta. Tapi erkiteken situasi pandemi COVID-19 enda, e maka iarapken kami man kerina ngawan perpulungen gelah banci erbahan kebaktin i rumahta sekalak-sekalak alu live streaming. Janah ngarap kami, kerina kita ngawan perpulungen, banci kita erbahan kebaktin perpulungen jabu-jabu, PA kategorial si bersifatna saat teduh kita sekalak-sekalak i tengah-tengah jabuta. Gelah banci kita ersapaat ertoto man Tuhan. I bas situasi si bagenda, banci COVID-19 enda lawes i bas Indonesia enda, khususna bas tanah Karo Simalem. Jari adapan kami bas runggun nari, marilah ras-ras kita erbahan sapaat i tengah-tengah jabuta. Gelah banci kita ras-ras guna erkebaktin i bas rumah pertotonta. Enda me banci isehken kami i bas runggun Tiga Baru nari. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Mejuah-juah man banta kerina. Kami arah Mamre Runggun ngatakenca selamat hari Minggu ras salam sehat man banta kerina. Baik kita i bas gereja enda, ntah pe kita i bas rumahta masing-masing. Nungkun kami pengurus Mamre Runggun man banta kerina, uga, ma sehat nge kita kerina selama pandemi enda? Bage pe kam kerina ngawan perpulungen i bas rumah, ma sehat nge kam? Ya, kami erpengarapen alu lias perbuah ate Tuhan Dibata, kerina kita banci sehat-sehat, banci mentasi pandemi si bagenda rupana alu dalam keadaan baik. E kal sura-sura kami. Jadi, enda lit pesan kami man banta kerina, khususna Mamre. Tapi kerina ka nge enda kita. Makana min sieteh kita metedeh kal ateta, ras-ras kita pulung i bas gereja enda. Kita rindu suasana, tapi keadaan tidak memungkinkan. Sebagai warga erkiniteken, tentu kita harus patuh nandangi peraturan-peraturan si ditetapkan oleh pemerintahenta. I ja i bas pandemi enda kita harus ngikuti social distancing, bage pe ras peraturan-peraturan si debanna, e makana kita la banci ras-ras pulung i bas gereja enda. E makana erpengarapen kami, gelahna min i bas rumahta masing-masing, sibuka HP-nta, sibuka laptopta, siikutilah kebaktin tiap minggu. Siikuti ibadahta, siikuti perpulungen jabu-jabunta, siikuti PA kategorialta. Adi PA kategorial, e pe lit nge iban Mamre Pusat, ntah pe Moderamen. Tapi adi PJJ ras ibadah minggu, gerejata GBKP Tiga Baru, tiap minggu, tiap Rabu lit kuakap banna, tiap Kamis lit banna. E makana siikutilah e, senina-senina ras turang. Tetap kita bersikukuh untuk berdoa, gelah kerina pandemi Covid enda banci tereradikasi i bas Tanah Karo enda, bage pe bas Indonesia enda umumna. Ertoto kita ras-ras, gelahna begiken Tuhan totonta, banci ka kita pagi bas sada waktu ras-ras kita ngikuti kebaktin si bagenda rupana. E me arapen kami, mbera-mbera Dibata nampati kita kerina, nggit kita ngikuti si bage kukataken ndai. Bujur ras mejuah-juah, Tuhan si nampati kita kerina. Mejuah-juah man banta kerina. Di sini saya mewakili dari pengurus Permata mengucapkan selamat hari Minggu, selamat beribadah untuk seluruh teman-teman Permata Runggun Tiga Baru yang ada di rumah. Di sini saya mewakili pengurus berpesan kepada teman-teman Permata, tetap jaga kesehatan walaupun kondisi pandemi Covid-19 ini masih belum selesai sampai sekarang. Kita tetap berdoa agar semua akan diberikan kesehatan dan Tuhan menyertai kita sampai sekarang tanpa kurang satu apapun. Di sini kami dari pengurus Permata berpesan ke teman-teman Permata tetap beribadah di rumah karena gereja kita selalu memberikan pelayanan live streaming jam 8 pagi. Begitu juga Permata Pusat dari kita setiap hari Minggu jam 6 sore juga mengadakan live streaming. Jadi untuk teman-teman jangan lupa beribadah, tetap ikuti kegiatan kategorial di rumah karena ada hal positif dari pandemi 19 ini, kita menjadi semakin dekat dengan keluarga. Jadi kita juga mengikuti kebaktian PJJ karena dari Permata Pusat juga selalu memberikan ibadah, materi ibadah keluarga setiap minggunya. Di sini juga mungkin teman-teman Permata memiliki ada kerinduan, kita berkumpul di PA Permata. Setiap Sabtu sepertinya kita juga PA Permata, namun karena kondisi ini kita tidak memungkinkan kegiatan tersebut. Jadi kita tetap berdoa. Mengenai PA Permata pun, Permata Runggun menyediakan setiap 2 minggu sekali, dan Permata Klasis maupun Permata Pusat juga selalu memberikan PA Permata online. Jadi tetap berdoa kita, tetap jaga kesehatan, kiranya Tuhan memberkati kita semua. Bujur. Selamat Minggu man banta kerina. Mejuah-juah man bandu kerina senina Moria kami, si mungkin bas paksa enda ngikuti live streaming kebaktin Minggu i bas paksa enda. Erkiteken situasi pandemi corona, belang-belang doni enda, e maka kita patuh kerina man pemerintahta, gelah kita pe banci kerina mejuah-juah. Tedeh ateta i bas kita bersekutu, sisehkenlah bas totonta man Tuhan, man bandu kerina senina-senina Moria kami. Ula lupa bagi enggo ipesanken ndai arah runggun gerejanta. arah BPMR-ta, sikuti tetap kebaktian Minggu. Bage pe saran arah Mamrenta, bage pe anak-anakta Permata. Kita nande ingan nande. Pegegeh kita kerina. Tedeh ateta pelayanenta i bas tanggal 8 ndai. Senina Morianta nande Rizky, PJJ Galatia ngadep dahi Dibata. Tanggal 18 berkat senina turangta Bapa Heta. I bas minggu si lepas, orang tua kekelengenta Saitunta nande Kabar beru Karo PJJ Nasaret. Berkat ka ia ndahi Dibata i bas situasi pandemi COVID-19. Man banta tim kor si seharusna kita melayani i bas kebaktin liturgi i Jambur enda pe lanai silakoken. Bagem senina-senina Moria, marilah sijadiken waktu enda guna dalanta merenung, maka ndube banci saja erkiteken la sibereken kesempaten i bas pelayanenta. Tapi gundari sibereken pe teta waktunta la kap banci. E maka ibereken Dibata man banta kesempaten guna merenung. Uga kin kita selama enda ndahi pelayanenta. Maka i bas wari-wari si reh enda pagi, adi enggo ka kita banci bersekutu, tambah-tambah gegehta, tambah-tambah keriahnta i bas pelayanenta. Bagem kata terbelasken kami mewakili Moria Runggun. Tetap bersemangat, jaga kesehatan. Tetap jadi nande ingan nande anak-anak ras perbulangenta kerina, gelah kerina megegeh. Kita nge ngaturken gizi, ngaturken pangan, ngaturken kesehatan isi jabunta, ula kita erleja, sebab kita kap penampat nandangi perbulangenta, bage pe engkelengi anak-anakta ras jabunta kerina. Bagenda me kata terbelasken kami, sekali nari kataken kami, selamat wari Minggu, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur sikataken man Dibata, i ja i bas lias ras perkuah atena, enggo ka kita banci seh ku rumah gerejanta si bage tedehna kal ateta. Enggo 2 bulan kita la bengket ku rumah pertotonta enda. Tapi puji Tuhan, i bas wari sekalenda, kami pe banci ka seh i rumah Tuhan, guna ngaloken kata Tuhan arah kemahen Tuhan pendeta kami. Bujur Tuhan. Jenda kami pe i bas pengurus Saitun nari ngerana ka man banta kerina, mengucapkan selamat hari Minggu. Tuhan si memberkati kita kerina, Tuhan si melindungi kita kerina. E makana ning kami bas pengurus Saitun nari man banta kerina, i ja kita enggo tetap ikawali Tuhan seh bas paksa enda. E maka mari dageken semangat kita i bas kita nggeluhken geluhta, i bas kita mengalami keadaan virus corona enda. Tetap kita mindo perkuah ate man Tuhan. Tetap kita ertoto bagi diberu si balu-balu ndai. Amin la pe mehuli hakim temanna ngerana, tapi iberekenna nge pemindonna. Bagem pe kita kerina ngawan ni perpulungen, khususna ngawan ni perpulungen GBKP, terkhusus ka pe Saitun Runggun Tiga Baru. Mari dage semangat kita i bas kita ndalani kegeluhenta. Ras-ras kita rusur ertoto megegeh mindo perkuah ate Dibata. Gelah alu bage, ibegikenNa pertotonta, mekuah atena ngenen kita, i ja kita enggo kerina bagenda ertereh ate man Tuhan. Janah gelah iberekenNa waktu si singkat, berekenNa waktu si cepat, banci ka kita pulung ras-ras i rumah pertotonta enda, alu ngaloken kata Tuhan, muji Tuhan, ersembah man Tuhan Dibatanta. Dage turang ras senina, i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari dage sekali nari megegeh kita, sibuka pustakanta si badia, ngoge kita, rende kita, ertoto kita, gelah kita tetap megegeh nimai kerehen Tuhan guna menjawab pertotonta. Tek kita, Tuhan Yesus, Tuhan Dibatanta, tetap nemani kita bagi khotbah pendetanta ndai. Tuhan nemani kita seh ku kedungen jaman. Em janji si inget kita ras Tuhan, maka kita banci ergegehna, banci kita semangat i bas kita ndalani kegeluhenta semasa-masa bagenda keadanna. Bagem turang ras senina, bagem turang ras senina i bas keleng ate Tuhan Yesus. Ula kita erleja-leja ertoto, ula kita erleja-leja mendekatkan diri man Tuhan. Bagem dage kata kami man banta kerina ngawan ni perpulungen, bujur man pendeta si enggo nehken katana ndai man banta, bujur man BP Runggun si enggo nikapken rusur i bas runggun enda, bujur man banta kerina, bujur man song leader, bujur man pianis, bujur pe man si erbahan kerina kegiatan i bas gereja enda. Jadi sekali nari kataken kami, selamat wari Minggu. Tuhan tetap memberkati kita. Tuhan tetap melindungi kita. Ula kita erleja-leja, ula kita lupa mendekatken diri rusur man Tuhan Dibatanta. Tuhan memberkati kita sekali nari. Bujur. Em cakap kami bas si nari. Sikataken bujur man Tuhan, i bas perkuah atena tetap iberena gegeh man kita guna ngadapi kerina situasi si reh gundari enda. Jadi kami pe pengurus KAKR Runggun Tiga Baru, satu hal yang arapen kami arah pengurus, gelahna kam kerina, kita kerina orang tua, si bimbing anakta i bas ngikuti live streaming KAKR. Jenari tetap kita ertoto erpengendes man Tuhan gelahna pandemi enda cepat berlalu. Janah man agi-agi kami kerina untuk adik-adik KAKR ya, tetap stay di rumah, tetap berdoa kepada Tuhan, dan tetap ikuti live streaming yang disediakan oleh, dibuat oleh guru-guru sekolah minggu. Jadi, kami guru-guru mohon maaf kepada adik-adik semua di rumah. Belum maksimal, belum sempurna yang dibuat guru-guru, namun itu sudah, itulah masih usaha guru-guru sekolah minggu untuk membuat supaya adik-adik semua bisa mengikuti ibadah di rumah. Kami belum bisa membagi kelas menjadi empat. Masih satu video semua ya, untuk kelas balita, kecil, tanggung, dan remaja. Jadi, mungkin kita pun tetap berdoa ya, harapan kami guru-guru sekolah minggu. Kam pun adik-adik kami berdoa semua kepada guru-guru sekolah minggu supaya mereka lebih kreatif lagi memberi yang terbaik pelayanannya untuk adik-adik. Janah man kam kerina teman-teman guru sekolah minggu, si enggo bersusah payah setiap minggu menyediakan pelayanan untuk disajikan kepada adik-adik. Bujur man bandu kerina, petugas-petugas firman, petugas liturgis, janah si ngedit, bage pe yang upload ke YouTube dan Facebook. Dibata si mulih kerina i bas kerina kinilatihenndu. Janah kita pun tetap berdoa agar semua pandemi ini berlalu. Janah kita harus yakin ada hal yang indah Tuhan sediakan di balik ini semua. Jadi ini pasti berlalu, yakinlah. Dan ada sesuatu yang indah yang Tuhan siapkan untuk Indonesia, untuk Runggun Tiga Baru. Kita harus imani itu. Enda me kata i bas kami nari, pengurus KAKR Runggun Tiga Baru. Bujur. Ya, selamat wari Minggu man banta kerina, Tuhan memberkati. Raja Mulia. Tak terbayang kebesaran-Mu dan tak terbanding kekuatan-Mu, Tuhan. Kau megah bagiku. Segenap jiwa.